Anwa? Allah yesselmek. Win yettcatin yid-k, Yeḥya Iḥeddaden. Yeḥya Iḥeddaden, lɛeslama-k. Ça va? Vous allez bien? Wallah, ça va, wallah, lḥemdullah, kunwi ça va? Ça va, lḥemdullah. D acu ad d-tiniḍ ɣef lmatch n wass-akini? Lmatch n wass-agi iruḥ-aɣ gar ifassen-nneɣ. Ah oui, grâce à Monsieur Ben Chixa. Oui. À chaque fois nettcati, à chaque fois ad nketteb, à chaque fois nhedder belli kawdi l'équipe-nneɣ nekkni, ilaq ad yili Axrib Belḥlu c'est un titulaire. Oui. À part entière. Oui. La JSK a raté waḥed trois buts dans les 5 minutes-nni i d-yekcem Axrib Belḥlu. Absolument. L'USMA a souffert sur la gauche, mi d-yekcem. Oui. Netta, il veut pas le faire jouer, et il a cinq défenseurs de Tizi Ouzou, mais ma nlɛeb normal. Oui. Donc, wallah, ma neẓra, ma neɛlem. Donc, ass-akini, c'est un semi-échec, akini i Tizi Ouzou, la responsabilité-ines d Ben Chixa. C'est Ben Chixa. Ouais. C'est Ben Chixa. Il n'y a pas quelqu'un d'autre parce que ça t'a la décision. Ma yella wi décide, quel est cette fois. Oui. Donc c'est lui qui décide, ilaq ad yesselɛeb. Bon, oh, pardon, nekkni ur d-nhedder ɣef les joueurs. Bon, mis à part Boudebouz qui n'était pas en forme ass-agi-nni, les autres joueurs, ils ont donné ce qu'ils ont pu faire. Oui. Leɛben mliḥ, surtout les défenseurs, les cinq titularisés. Oui. Ama d Koné, ama d Ben Zayed, ama les autres, ils ont bien joué. Oui. Mais ma tleɛbeḍ à domicile, tleɛbeḍ pour gagner, il faut faire jouer les attaquants. C'est que normalement, c'est le match n Rǧem akked Axrib. Tout les Boudebouz, les Boualia, la rien du tout, ya Rabbi. Oui. Ad d-isekcem Boudebouz, ad d-isekcem Lḥemri, Rǧem akked Boualia, ad ten-nerbeḥ avec l'art et la manière. C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Ma sɛiḍ yiwen am Babacar Sarr-nni di tlemmast, netta d Ɛemric ɣelqen lmilyu, ɣelqen-t, ulac la balle ur tettɛeddi ara akk. Ṣṣeḥ. Mi sin yid-sen ɣelqen lmilyu. Awal lɛali. Ur neẓri ara d acu i yebɣa ad yexdem. I l'arbitre, d acu i twalaḍ i l'arbitre ass-akini? L'arbitre, il a bien arbitré, mis à part quelques erreurs, kagini ur ttbanent ara, ma ur meqqrit ara. Akka, bon, l'avertissement, l'avertissement. L'avertissement n Boualia, mačči d lbaṭel? Oui, c'est un avertissement mérité, a Dda Muḥend. Yefka l'avertissement pour la faute, yefka-as pour la contestation. I la contestation, mačči d contesté, yectka-yas, yectka-yas. Mačči d acetki, yerfed ifassen-is, yerfed ifassen-is, c'est une manière de protester contre la décision. La décision est prise. Oui. La décision est prise, yezmer ad yuɣal ar deffir, yefka-yas coup franc. Tura yella neɣ ulac coup franc, winna c'est autre chose. Mais dans l'ensemble, il a fait un bon match. Il a maîtrisé la partie, am akken i s-yehwa. Neɣ quelques erreurs akkagi d timecṭaḥ, des petites fautes i la JSK, am le tacle-nni yellan ɣef Ḥamidi, am, enfin, ça peut passer. Il n'a pas fait de grandes erreurs. Eh ben, tant mieux. Ass-agi nekkni ak-qqareɣ, cuf, kullec yelha. La ttnad leḥwayeǧ ur lhint ara. Ila uqcic-nni yemmuten fell-as yeɛfu Rebbi deg ubrid. Oui, d awal lɛali. D ṣṣeḥ. Ila wayen yexdem Ben Chixa. Oui, oui, malheureusement. Lɛali, uma les supporters, wallah ɣir. Malheureusement, voilà. Malheureusement. Eh, absolument. Akka, a Dda Muḥend, tanemmirt. Ma bɣan ad d-inin. Voilà, tanemmirt a Yeḥya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Aya, bqa ɛla xir. Merci. Aya, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sslama.